Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Турци элчисемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Икӗ республикӑн пӗр тӗллев – пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура суту-илӳ тата гуманитари ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Турци Республикин Хусанти тӗп консулӗ Турхан Дильмач чӑн малтанах Чӑваш Енре пулма кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Турккӑсем пирӗн республикӑна пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗҫлӗ ҫыхӑнусем темиҫе ҫул каяллах тӗвӗленнӗ. 2016 ҫулта, тӗслӗхрен, икӗ республикӑн тулашри тавар ҫаврӑнӑшӗ 2 миллион ытла долларпа танлашнӑ. Паян ҫыхӑнусене тата та анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен Турци предприятийӗсене электротехника, ҫӑмӑл промышленноҫ, хими, ял хуҫалӑх продукцийӗсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ те ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетсе каларӗ. Тухӑҫлӑ бизнес валли Чӑваш Енре кирлӗ условисем пӗтӗмпех пуррине палӑртрӗ вӑл. Инвестици проекчӗсене малашне те пурнӑҫа кӗртессе асӑнчӗ. Тӗлпулура кӑҫал ака уйӑхӗнче Мускавра Раҫҫейӗн ют ҫӗршывӗсемпе ӗҫлекен министерствинче иртнӗ Чӑваш Ен презентацийӗ уйрӑмах кӑмӑла кайнине палӑртрӗҫ хӑнасем. Унта пирӗн республикӑн ҫитӗнӗвӗсемпе Турци Республикин чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Хюсейин Дериоз паллашнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.